Bismillahirrahmanirrahim. Bayanu tafsilit tariqi ila tahdzibil akhlaq. Ini menyatakan uraian tata cara mendidik akhlak. Kiban cara lé geutanyoe akhlak beu-ék taarahkan kepada akhlak yang bagus. Bahwa sungguh kita mengetahui di likot bahwa sungguh mengobati pada penyakit badan, bahwa dimukabalahkan sesuatu dengan lawannya sesuatu. Sijuek. Pakai nyang seuuem, peuceket. Seuuem, pakai nyang leupie. Ka jeuet nyan mantong dua peue, laén hana teuh. Meukeusud jih penyakit badan nyang kon akhlak diobati dengan yang berlawanan. Mupeue peunyakét ka mupeue ubat nyang keubanyakan jih nyang berlawanan antara penyakit dan ubat. Nyan penyakit zahir, dan demikian pada penyakit até. Penyakit até lagée nyan cit teukabu. Mana teukabu hana teurimong keubeunaran daripada ureuëng laén. Nyan bék salah-salah makna. Na ladôm teukabu langkah teugab. Teukabu teuntra ngon peulisi. Watée jak langkah teugab. Na ladôm boh makna tumpang keuieng. Kon mandum nyan. Dua krek kalimah definisi takabur dalam bahasa Arab. Batarul haqq. Menolak yang benar apabila datang dari orang lain. Meunyoe ata gob peugah adak beutôi han geuteurimong, nyang jeuet beugét nyan peugah adak salah jeuet. Nyan teukabu. Ngon peue tapeuubat? Deungon tawadhu. Na peunyakét nyan bak geutanyoe nyang geukheun teukabu bunoe, na cara peuubat jih lawan. Tawadhu, meureundah diri. Asai nyang beutôi beurangkasoe peugah jeuet. Binatang pun meunyoe jipeugah nyang beutôi siap meuneurima. Khudzil ilma walau kana fi fahmil bahaim. Yang namanya ilmu ambilkan walau keluar daripada mulut binatang. Ha, dan meucih mita teungku nyang top-top itu nyoe. Ada aneuk miet pih jeuet. Jeuet ka baca kitab keu lôn nyan. Jeuet. Baca aju, deungoe aju. Nyoe ka salah dah, tu kan. Tanyoe kan beuteungku nyang tinggi lom. Lalu cara lôn saboh thon geujak lakée pengajian bak saboh gampông. Beulông seumeubeuet. Jadi, susah. Ilôn nyang jeuet lôn baca kitab Arab. Kitab Jawa han jeuet. Lôn tunyok ureuëng laén, han cit beulôn. Lôn peuturot lôn jak. Malam phon ramé, malam keudua kureueng, malam keulhée kureueng, malam keupeuet, peuet droe ureuëng, peuet boh taméh karab maté. Nyan bak geujak undang kan meusigak that, beulông jak. Teunyata trok bak beuet ka hai. Nyang keujeuet, droeneuh pih lagée nyan, peumeuhai bacut neumeukat bék murah-murah that. Labang aju. Meunyoe lôn phon beuet, padum droe ék neumita ureuëng. Peue meukarat ureuëng nyan ilée. Mah meukarat geutanyoe tengok. Ubak hana tajak, ipeudalée, ho tajak, peuet boh tamé. Ureuëng karab maté. Bang geuduek hinan, deungoe aju. Geutanyoe kheun kitab aju. Hana peuturot, hana mangat. Wadzalika, bermula demikian sistem pengobatan até geuyue mukabalah dengan zid, beda dengan beda orangnya. Karena tabiat berlainan, hanjeuet saboh cara peuubat keu sidroe ureuëng tapakai resep nyan keu ureuëng laén. Ada peuubat zahir keu lagée nyan cit. Sehingga geutanyoe jak bak sidroe dokto, plu, ijok ubat, puléh. Ijak ureuëng laén gohlom teuntée. Ubat yang sama. Karena tabiat berlainan, termasuk dalam tabiat tekanan darah. Geutanyoe padub. Pulo berapa? Pulo. Nyang tatanyong laju, meutamah laju lom. Ya, yang bagian tabiat. Golongan darah. Laén golongan darah, laén cara ubat. Maka dokto nyang carông diperiksa golongan darah ilée. Takalai tanyong bak droe teuh, kai tu'oh jok ubat. Meunyoe O nyan barang geupeuubat ilop. Meunyoe A, A asing kan? Ha, ilop. Ilop barangkaho. Jadi, obat dilawan penyakit. Nyan tingkat yang pertama lagée nyan. Tapi, oh, praktek hana teuntée saban keu sidroe ureuëng. Lagée meurajah cit. Sidroe ureuëng ayat kursi tumboh jén gadôh. Sidroe ureuëng teuk tarajah ayat kursi tajam jih kheun ngon geutanyoe kheun. Ha, si payah pakai alat lain. Jadi, lagée dokto harus carông bak diadok kombinasi ubat, han saban ureuëng sakét mandum, penyakit saban, ureuëng sakét han saban, payah model lain. Ureuëng meurajah pih lagée nyan. Meunyoe ka siap untuk meurajah, bék ayat kursi mantong jiwiet di lé jén, han geumah. Na jén nyang ka ahli ayat kursi. Beuna seumah putéh meusikrek, catit sama lahu meujuina kan. Dokto lagée nyan cit. Maka keahlian sidroe ureuëng dalam memberi obat nyan beda. Dan nyang paling pantang, geutanyoe watée tajak meuubat bak sidroe ureuëng, nyoe meunyoe dokto nyang muphom hana leubeh 3 uroe jok dites. Geutanyoe biasa, óh ban hana kureueng teumeunak. Peue dokto ibabeh péng yah ijak sikula. Kée sakét bak droe kui tanyong, nyang telepon. Na dokto nyang kasyaf. Nyang jih iteuba sakét tanyoe ka hana, ka bak droe di tanyoe nyan ka beungéh lé tanyoe cukup pura. Peue cit jak sikula, sang-sang óh jak sikula kedokteran kasyaf. Itu pu-pu penyakit tanyoe. Ditanyong cara sakét, tapeugah. Bék tasöm, ladôm tasöm, ha, habéh tapeugah. Ka hai tu'oh jok ubat. Nyang lôn neuk peugah, ubat 3 uroe jih jok meunyoe ka habéh bék neujak u laén. Bak sot. Keuneuk tuléh, nan kalon neuk tuléh kan, ubat nyang ijok. Teukeudi ubat ka habéh tapajoh, na catetan bak jih. Óh taulang kiban keuadaan, meubacut hana kureueng nyan, nyan hana ipike lé lhée macam nyang ijok bunoe jipeuék. Ata ubat na 50 mili na, nyang 100 na, 500. Adakala ditukar jenis ubat, adakala ditamah peue takheun nyan, mili, dosis. Ha, dosis. Nyoe tajak bak dokto laén, dites bak phon lom jih. Hinan teumeunak lom hana kureueng. Nyan jak ho laén lom lhée droe dokto ka tatamong dalam teumeunak. Gisa bak sot. Lagée meurajah cit. Ka lheueh tajak dua seupôt hana kureueng, tajak lom bak teungku thot, tapeugah hana kureueng. Mungkin nyoe tadeungoe ka geukheun ayat laén. Ka laqad ja'akum, ka lheueh wa ilahukum, ka geupeuék amper lom. Ha, tajak lom hana kureueng ka tadeungoe syatit syamlahum wa farriq, oh, ka geugaih lom. Meunan kira-kira. Nyang ubé-ubé hana doh si lom. Wa syekh fi qaumihi kan nabi fi ummati. Seorang, peue taboh makna syekh? Dalam kaumnya seperti nabi dalam umatnya. Nyan hinoe hana jipakée syekh lughatan. Meunyoe syekh lughatan, ureuëng nyang ka lewat 40 umu. Asai ka lewat 40, syekh mandum. Karena ukeue geupeusaban sidroe syekh deungon nabi dalam umat, berarti syekh nyoe ureuëng nyang ahli dalam bidang ilmu, walaupun hanya satu bidang ilmu. Karena hana mungkin geutanyoe takuasai mandum ilmu. Lheueh nabi, sahabat, nyan sidroe-droe ulama nyang sanggup mandum ilmu geukuasai, na nyang hana sanggup. Jadi hinoe syekh ureuëng nyang na keulebihan di bidang ilmu walau satu bidang, nyan sama peringkat gobnyan deungon nabi. Karena al ulama warasatul anbiya, ulama pewaris nabi tentang ilmunya, bukan hartanya. Jadi marji', marji' geutanyoe sebagai kaum atau umat tempat peue nyan, teumanyong geutanyoe keupada ureuëng nyang na menguasai bidang ilmu. Berarti tapeulajari lé peue nyang peureulée tanyong. Bak soe tateumanyong, bak ureuëng nyang ahli bidang atra nyang geutanyoe keuneuk tanyong. Ya. Meunyoe salah tanyong pih, gawat lom ujong. Dan dianya syekh itu memperhatikan pada hal muridnya. Watée geupeugah ukeue kan ka jeulaih syekh bunoe ureuëng nyang na ilmu, bukan ureuëng tuha. Ya, geupeurhatikan pada hal ureuëng nyang iradah menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah. Panyang nyoe, makna murid panyang, kon murid pelajar, kon murid lam kitab tasawuf, ureuëng na rencana mencari dalan mendekatkan diri kepada Allah. Teukalon hal geuwawancara lé guru, geuneuk pelajari peue sifeuet nyang na bak jih nyang hana gét, peue sifeuet nyang na lam até jih nyang gét, geuobati teuk-teuk. Nyoe cara peuubat peunyakét até. Bunoe ka lôn samakan dengan cara peuubat peunyakét zahir. Maka watée geupeurhatikan lé syekh keuadaan murid, geuteupeue barang nyang brat ateueh nyan murid daripada segala sifat. Wawancara, wawancara, kalon, kalon, kalon. Óh ujong dapat geusimpulkan na teukabô bak jih bacut. Ya, le that nyang itulak-tulak. Watée geupeugah lé guru, geutanyoe peue le tabeulajar bak-bak ureuëng, toh mantong nyang leubeh iéleumé ngon geutanyoe. Nyoe ilôn meunyoe kon teungku, teungku nyang rayeuk han kutem. Ya, itu, oh, na teukabô bacut. Meusti beulajar bak ureuëng nyang rayeuk. Ureuëng ka geubeuet ianah, biasa matan takrib kan jeuet nyan hai tông keu guru jih. Beukaseueng buet mahli. Keupeue beukaseueng buet mahli matan takrib tapeubeuet jih? Lagée lôn peugah bunoe tu. Lôn ya sungguh keunan, trok keunan tinggai ureuëng ka maté peuet droe, saboh tamé saboh geué ju inan. Nyan bak geujak tông geutanyoe, meukeunong geuh. Ka siap, tatanyong ka siap, siap. Malam phon ngon malam keudua nyang na ramé. Nyan pih na khauri sang. Meunan biasa pembukaan beuet keu na khauri kan, na maté kaméng meudua boh. Ramé ureuëng. Dan barang yang sepatutnya bahwa diobati dengan barang nyan. Watée geuwawancara, ka geuturi nyang gét, ka geuturi nyang brok lam até jih, toh nyang perlu diobati. Maka geupeubimbang ia syekh akan murid pada permulaan urusannya dengan ibadat. Hana geupeubuet ilée. Nyoe kheueh mungkin pedoman na neudeungoe seujarah jak u dayah jameun geukrot ôk geupeugah leuweuet. Hanjeuet tapeubuet laju peugadôh peunyakét até ilée. Watée geuwawancara nyan le that peunyakét até nyang hana gét. Salah satu cara peugadôh, kurong lam saboh teumpat, yue meuratéb. Dan payah pantau, bèk éh keudroe. Jadi, mursyid aneuk miet kalut nyan hanjeuet teungeut gobnyan i rumoh, geupike 40 uroe ka bèrèh hana, payah lom. Nyoe jinoe payah pasang CCTV nyan, hinan pakai nyan. Geutanyoe teungku beuna CCTV, CCTV. Oke, mam bareh na beutôi, CCTV. Lam kamar ureuëng nyang tapeukalut. Maham payah taklif siat. Wa tandzifi tsiyab, dan peugleh pakaian. Karena barokon sering pakaian hana suci. Peugleh pakaian dan tathir. Nyan meunyoe peugleh hana meusti suci, asai ka beureuséh. Hanjeuet tathir lom, beureuséh daripada kotoran dan najis. Wal muwadzabah ala shalawat, menetap diri di ateueh seumayang, kon seumayang peureulée mantong, seumayang-seumayang sunat. Zikir Allah Taala dalam tempat yang sunyi, watée sidroe bék teungeut zikir. Maka dengan demikian, tayue peurintah beuleu ibadat, peugleh pakaian, suci pakaian, menetap diri di ateueh seumayang dan zikir, tazharu uyubuhul kaminah kumunan nar fil hajar. Nampak aibnya murid nyang teusöm lagée teusöm apui lam aneuk batée. Aneuk batée na apui dalam. Meunyoe hana tapeuantok, bua jih hana deuh. Watée tacét, tacét kheun. Aneuk batée, tapeugét meunoe barô iteubiet meuk. Meunyoe hana tapeugét meunoe, dudoe keudroe hana. Nyan kheueh manusia bunoe, murid bunoe. Sigohlom geutes, hana deuh. Ka tates, deuh. Tes pertama, yue peuleueh ibadat. Tes nyang keudua, peugleh pakaian dan suci pakaian. Nyang keulhée, meunatap diri seumayang dan zikir. Barô deuh. Wa in kana ma'ahu fadlu malin akhadhahu minhu. Dan jika ada besertanya murid kelebihan harta, murid nyang keuneuk, keuneuk peue nyoe, keuneuk khalut, murid bunoe keuneuk menempuh jalan mendekatkan diri kepada Allah. Kaya. Geucok akan harta lé guru daripada nyang murid dan geupeurgunakan harta kepada beberapa keupeurluan ureuëng nyang ka teubleuet mata até. Liyafragha qalbuh, supaya kosonglah hatinya. Meunyoe ureuëng nyang le harta kan bimbang deungon harta, nyan lé guru jeuet geucok harta murid geujok keupada ureuëng-ureuëng nyang teungoh peuubat até, mangat bék teuingat lé keu harta. Nyan nyoe Imam Ghazali nyan. Berarti ureuëng na harta, meunyoe bimbang até ngon harta, lé guru jeuet geucok harta murid. Hana geukheun cue. Meunyoe bab bunoe tapi ka koh jaroe. Tapi demi kemaslahatan murid nyang bimbang até deungon harta, jeuet geucok harta jih geupeurgunakan di tempat-tempat nyang na maslahah. Nak kosong até, ka geucok harta, hana teuingat lé até. Péng lôn roh hana lé, ka kujok keu seudeukah keu fakir miskin. Fokus untuk ibadat, hana teuingat lé keu harta. Dan adalah kosong hati murid itu modal utama. Karena meunyoe na harta, teuingat keu harta. Ho nyang taarahkan lé geutanyoe guru untuk beribadat, tetap itamong. Ingatan keu harta bunoe hana lé fokus. Summa firaqu qalbi ghairih wa balih bimalih yamudduhu bil himam. Kemudian kosong hati lainnya seseorang dan hatinya seseorang dengan hartanya, dibawa ianya kosong hati akan seseorang dengan banyak cita-cita, maka mudah atasnya oleh maksudnya dengan berkat demikian himam. Nyoe cita-cita kepada kebaikan. Oh, ka hana lé harta, ka geucok lé guru geujok keupada ureuëng-ureuëng nyang teungoh peugleh até nyang laén, nyang hana péng, ijih leubeh péng, hana lé laloe até. Timohlah hasrat untuk peule ibadat. Han taibadat, tapeulaloe droe deungon harta, harta hana lé ka geucok lé guru, geutasaruf pada kebaikan ureuëng laén. Maka fokus untuk beribadat. Nyan dengan berkat demikian cita-cita yang ka lurus, mudah di atasnya tujuannya yaitu mendekatkan diri kepada Allah. Dan setengah daripada cara mendidik akhlaknya seseorang murid, bahwa dikerasi sebab sifat murid di atas sebahagian yang lain, maka gemar ia pada pemurah dan nyan saban makna dengan wasilah riak untuk meninggalkan kikir dan cinta dunia dan himpunnya dunia. Termasuk tata cara lé guru geulatih murid nak gét akhlak, geupupok sifeuet gét ngon sifeuet brok. Contohnya, sidroe murid sangat kriet. Bék ilée keu gob keudroe nyang han dimanfaatkan harta, bajée saboh sagai. Watée ka hana jeuet pakai lé, iboh baru ibloe laén. Hana istilah rhah. Nyan kiban taobati ureuëng kriet trok bak keunan. Tayue meuseudeukah dan tabiarkan ria. Ria kan geularang dalam agama. Tapi untuk lawan kriet, jeuet meuseudeukah cara ria. Pat na meunasah nyang na geutipék nan ureuëng meuseudeukah, keunan tayue ajok. Beuleu kajok mangat nan kah di ateueh. Nyoe na keujadian masa udeb lôn. Berarti jinoe ka maté gohlom cit. Lam udeb lôn. Masjid Raya Samalanga nyan, di dayah, awai hana peue-peue, peue-peue sumbangan hana. Na sidroe ureuëng 50 sak seumén geujok, ureuëng kaya. Geuwét-wét lheueh Jumaat. Wét-wét. Pike lôn peue. Su geuraya. Kiban panitia meuseujid nyoe, bak gob 'oh tajak na papeuen meutuléh sumbangan. Nyoe sapeue tan. Panitia kan ka teusinggung, Jumaat ukeue ka na papeuen. Oh tanyoe ureuëng inong balée di keudè Samalanga, 61 geujok seumén, ureuëng bunoe bak nomor 2. Nyan contoh. Jadi, meunyoe murit kriet, cara asuh lé guru nyang ka geupeugah Syekh bunoe, "Wa syekhu kan nabi fi qaumih." Yue meuseudeukah bak nyang ria, bak nyang na ituléh. Bék keudeh ka jok, hana tuléh deh. Nyang bak na ituléh, bah meunan keudeh. Jadi, tamuqabalah ria deungon kriet bunoe. Tapupok. Meunyoe hana meutuléh, hana ria, han item meuseudeukah. Meunyoe bak teumpat nyang ria, item. Bah keunan ilée, karena kon untuk selama-lamanya inan. Nyoe tajribah, tes. Liyatrukal bukhla, supaya dia meninggalkan kikir dan cinta dunia, himpunnya dunia. Dan meninggalkan memakai perasaan marah dan keinginan, supaya terdorong di ateueh iffah dan beutôi. Taeu sidroe murit beungéh bagaih that dan peuturot heuet nyan tadorong supaya memelihara diri bék sabe dalam keadaan beungéh, sigaga bék tapeuturot beungéh dan di ateueh jalan nyang beutôi. Kemudian, sesudah demikian, dihadapkan murid kepada riya. Ka tayue peubuet-buet dikeue ureuëng deungon kasat kon kepada Allah, maka diseukek, dipoh ngon balée akan sifeuet ria deungon keukuatan agamanya nyang hasillah dalam mudah riyadhah, dalam mudah meulatih diri bunoe sifeuet ria bék tapeuturot lé. Taeu ka jumot di meuseudeukah bak ria, tatarek bacut-bacut untuk tapeugadôh sifeuet ria dan menghadap di ateueh Allah Taala. Dan senantiasa mengobati secara berlawanan daripada nafsu ateueh berkekalan. Tetap terus-menerus taobati nafsu murid bunoe dengan berlawanan dengan sifeuet nyang na dalam hati. Dan sungguh dihikayahkan bahwa sungguh sebahagian guru-guru adalah dirinya itu malas untuk qiyam ba'dil lail. Na gurée-gurée awai nyoe seumeubeuet ék, tapi meunyoe beudôh tahajud nyan nyang hai. Maka geupeulazem akan diri geuhnyan qiyam lail ateueh ra'sil muddah, geuutamakan nyan ilée. Jeuet peupré seumeubeuet demi na ék beudôh malam. Karena nyang jikeu peunyakét geuhnyan seumeubeuet jumot. Poh 2 malam ék seumeubeuet mantong. Bak beudôh tahajud, ha, ék lawan. Éh bak awai demi na tahajud. Ha, ngon singoh ka idang seumeubeuet pih na, walau sampai jula malam, tahajud pih ék beudôh. Karena ala bisa, karena biasa. Faradiyat bil qiyami alar rijli, maka ridha ia dengan berdiri di atas kaki, wa tanamat, dan memperoleh harta rampasan. Ka ék, meunyoe barokon kadang-kadang ék geubeudôh tahajud, tapi payah geuduek. Sira geuduek nyan teungeut lé, ka lagée nyan lu seumayang lé. Akhirnya singoh ka ék dong ateueh kaki dan mendapat harta rampasan, artinya waktu yang baik dipergunakan kepada ibadat. Wallahu.